May samanin kakabsat nga nagasat ken naragsak nga rabii nga panagkakadwa tayo. Ket agtultuloy tayo kakabsat nga adalen iti sao ni Apo Dios nga isu iti naisagana nga inadal tayo kada ito'y Sabbath School quarterly tayo. Iti adadalen tayo kabsat ket isu iti libro ni Juan, the Gospel of John. Ket makita tayo nga iti panagpatpatuloy tayo. Ni Juan, adda iti dadagsen na. We must understand that the central theme of the book of John is to point to us, isuro na kada tayo kakabsat, nga ni Jesus isu ket Diyos. Isu dayjay logos kuna tayo, the word. Nga isu kakabsat, iti inted ni Apo Diyos. Nga umay, nga mangisalakan kadigiti managbasol. Ket, adda tayo kakabsat iti lesson number 2. Sakbay tayo nga agkararag kayat ni iti agyaman kakabsat. Agyaman kami, agsipod ta, agtultuloy nga adu dagiti kakadwa tayo. We are not really concerned with the number of viewers tayo kakabsat. Ngem no alaen tayo dagiti messages yu. Dakkel launay nga ragsak mi, bendisyon kada kami. Nga agtultuloy met, nga agserbi, nga agpaiken Apo Dios. Iti panang tulong tayo, iti tunggal may sa kada tayo. Nang nangruna, da kayo kakabsat, nga kayat na nga makipaset, iti panagrangay, iti eskwela sa badina tayo. Ket sakbay tayong agpatuloy nga rod, dawatek nga agkararag tayo. Naindaklan nga Diyos, amami nga dakat sa dilangit. Iti daytoy nga oras, iti rabii, umay kami ama, nga agyaman ken ka. Agyaman kami, tasaan mi nga maibaga amin dagiti bendisyon nga inted mo kada kami. Kitagyaman kami o Diyos nga agtultuloy nga da kami dagiti pinilim, nga pangitidan dagiti nagkasayaatan nga bendisyon. Kitagyaman kami met, taited mo iti Santong Espiritu nga mangidalan kadagiti panaginadal mi itata. Sapay kumanga dayto nga leksyon nga inkamadalen. Ket sumrek sumagepsep kadagiti puspuso mi. Tapno iti panagpamati mi ken ka. Ket isuod Dios iti rumangay ken dumakkel. Agyaman kami, tadigitoy nga dawat mi ket sungbatam, babaen iti napateg anagan iti manubot mi ni Apo Jesus. Amen. Adda tayon kakabsat iti lesson number 2. Iti title na ket dagiti pagilasinan ti kina-Dios. Signs of Divinity. Akas dagi inbaga kita tay kakabsat. The central theme of the Gospel of John is the Logos. Nga isu, Diyos. Kadayjay nga Logos, kunana kabsat ni John, in the beginning was the Word, lagiti Logos, and the Word was with God, and the Word was God. Ket iti adalen ta itata, dagiti pagilasinan. Adda kakabsat iti talo a pagilasinan nga mangpaneknek nga ni Apo Jesus ket Diyos. Tipaset nga mayulo tayo ket masarakan kakabsat. Iti Juan kapitulo 11 versikulo 25 ken 26 na isurat ket basaen tayo. Kuna ken kuana ni Jesus, siyak ti panagungar ken ti biag, ti mamati kanyak, uray numatay agbiag tupay.
Ket sa sino nga agbiag ken mamati kanyak, saan to amatay Apolos? Patsyem daytoy. Daytoy kakabsat, iti maysa kadagiti pagilasinan. Nga isuro iti pagleksyonan tayo, manipod iti libro ni Juan, apaneknekan na nga ni Jesus ket Dios. Anya digitoy nga talo a pagilasinan, what are the three signs? Umuna kakabsat, dayjay panangpakan ni Apo Jesus kadagiti 5,000. May sarakan daytoy ijay Juan kapitulo 6 versikulo 1 ingana iti 14. Feeding the 5,000. Kalpasan kakabsat iti Passover. Ni Jesus ket napan kakabsat, kaduana digiti adalan na iti igid iti Sea of Galilee. Paset na ket turod. Iti kayat ni Apo Jesus kumakakabsat ket adamit dayjay tiyempo na nga aginana. Ta nakadadon digiti inararamid nan nga insurat ni Juan ken digiti other gospel workers sakbay kadaytoy nga napasamak. Idi nga makita ni Apo Jesus nga nakadadugayam dagiti tattao asimurot ken kuana. Adda dayjay concern ni Apo Jesus. Daytoy ti kayat ko kapsat. The lesson is telling us that Jesus is concerned kadagiti pagkasapulan dagiti tattao. Kunana iti verse 5, sa dino iti panganggatangan tayo, iti taraon, tapno digitoy nga tattao manganda. Simungbat kakabsat iti maysa nga adalan ket kunana, Apo nakadaduda. Kurang iti 8 a bulan asweldo nga mangpakan kadakwada. Ngem imay kakabsat iti maysa nga adalan ni Andres. At dagamin tinakita ni Andres, kadagiti ayan digiti adu nga tattao, maysa nga a little boy, maysa nga bumarito kakabsat. Adda iti balon na. Siguro nang daytoy nga ubing, dayjay concern ni Apo Jesus. Ket daytoy nga ubing, adda iti balon na. Anya day balon na. Kuna ni John, adda iti 5 a tinapay, ken 2 a lames. Some Bible scholar would say, dayjay nga lames ket actually tilapia. Kaya ora siya ididibaga na dayjay nagsermon kako nagtilapia. Apay ngayon nga tilapia ko purawmet dayjay nagsermon Amerikano ko tilapia pa nagsitsida nga tilapia daytoy nga Amerikano ko nagtibagi. Then after the sermon, I tried to make a research no apay nga inbaga dayjay nga foreigner dayjay nga banag. Amuyo kadi kakabsat nga iti scientific name iti tilapia, dayjay tilapia tayo. Nicolaita. Naggapugayam dayta nga lames iti River Nile. No nakadanon dayjay alames jay tilapia, manipod iti Ehipto nga ayan iti River Nile, fresh water, nga imay ti Pilipinas. Saan kadimit nga mabalin ana idanon dayjay alames, tas asidagpay, iti Sea of Galilee, manipod ijay River Nile. Ay kakunang, it is probably so. Baybayan tayo, nahantay mga amuno, niya tinagan na dahil nga
lamas, ngam adda iti duwa nga lamas na. Ni Apo Jesus, idi nakita na. Nakita na met dadya desire, dadya ubing at tumulong. I like this. Ni Apo Jesus kabsat ket, no daduma ituduna iti lesson, manipod iti basit, nga isu iti pakaited dan iti pamadayaw kina Apo Diyos. Little things, when they are given to the Lord, will do great works. Malagip yun DJ, pas lesson tayo kakabsat. Nga adda DJ babae, nga napan nakigimong, mano itintinag na. Oh, just 2 little coins. Handa pa nga ibaga kumada DJ, worth na DJ patag na. But Jesus observed, because it was given by nga naggapu ije puso. Kunanan niya po Jesus, adu iti inted. Daytoy abalo a babae, ngam digije na baba nang. What does he mean? Hangkadingad adu dayje inted, dayje anababa nang. No daduma, we give recognition kadigijay nga dadakkel tinaited na. And that is the truth. Aday ti napanan mi, iti kita kadigijay prayer bands. Aday di na ikabil, digijay donors. Every morning, adda digijay, adda donors ng ikararagan. Very good. Ikararagan tayo, digiti donors tayo. But don't we forget, nga adu digiti kamkamang tayo piman nga napapanglaw. No itibiyang ni Apo Jesus, they are giving more ngam digijay nga mabalin nga mailanad iti nagnaganda tadadakkel iti intedda. Let's go back. Nakita ni Apo Jesus, mano? 5 nga tinapay, 2 nga lamas. Ket kunana ni Apo Jesus, pagtugawin nyo, dagitoy kunana ket urnusin nyo isuda. Jesus is a God of order. Ket idin nga nagkararag ni Apo Jesus. Kunana kadigitadalan, apanyo nga ited iti kanenda. They ate. Daytoy nakadado nga tattao, they ate. They were full. They were satisfied. 5,000. Ngem ad-adu da taidjay a panagbilang da lalaki laeng anataengan iti binilang da. A male below 25 is not counted. A female at any age ubing man ingana iti bakit was not counted. 5,000 nga agkabaneg mabisin a lalaki nanganda. Kunana ni Apo Jesus, urnungen niyo dagiti subra. Mano na urnong da? 12 basket full nga extra. Anya, dahi assign. Tate, dadalon tayo kay assign kay. Iji verse 14, kalpasan da anangan, kunana ni John, after the people saw the sign that Jesus did, anya dahi sign ang nakita da. Nakita da kabsat dahi intid dahi ubing. Inawat ni Apo Jesus. Nakita da nga idi ang nagkararag ni Apo Jesus. Dayjay 5 at tinapay ken 2 alamas imado.
Nakita da. Kuna na, after the people kalpasan adagitoy at ataw, nakita da. Dayjay apagilasinan nga inaramid ni Apo Jesus. They began to say, surely this is the prophet who is to come to the world. Dagitoy at ataw, amuda kakabsat, iti daan atulag. Amuda ligiti karkari, nga naisurat, padto ang naisurat iti daan atulag. Idi nakita da, anya nakita da, dayjay inaramid ni Apo Jesus na ibagada. Anya ti inbagada. Pudno launay, daytoy dayjay na ikari. Sign number 2. Dayjay panangagas ni Apo Jesus kadayjay maysa abulag a lalaki. Masarakan daytoy ijay John chapter 9 verses 1 to verse 41. Anya daytoy anapasamak. Adda kakabsat iti maysa a lalaki a naiyanak a bulag. He was born blind. Ket natanganan. Iti problema, nagsinarak daytoy a lalaki ken ni Apo Jesus iti aldaw iti Sabado. It was on the Sabbath. Ket ni Apo Jesus has a concern. Dinamagdaan niya iti kahit mo nga ramide ken ka. Daytoy abulag, adun iti nangeg na. Maipanggep iti maysa nga Jesus. Amuyo, the best way to spread the good news is dayjay ko nato yung by word. Advertisement by word. No satisfied iti maysa kakabsat nga pasyente iti maysa nga hospital into no nagawid ibagana ay di hospital anapanak nagsaya at dalakit din dagiti nurses da umaydak nga ikararagan. Many years ago, I was visiting Isabela. I stopped ijay Alicia, ijay yantayo ijay main office tayo tata, ijay Northeast Luzon Mission. May sapi lang nga mission net. Ket imay kanyak, iti may isang nga panglakayen, ni brother nga Feliciano. Kikuna na kanya, pastor, adda iti saan nga Adventist dito'y mabini. Si kamay iti pagtutungtungan da. Ni apengay ko na. Adda kano iti anak mo ijay Philippine Heart Center nga nurse, adda ko na. Ay na nagsaya at kano jay naramid dayjay barong. Nagbalin gay nga pasyente ni Ian, dayjay mikadwa nga barumi, idadapay di Philippine Heart Center, digitoy nga pamilya. The father was sick and he was brought di Philippine Heart Center. No panbisitan dayjay barok dayjay nga pasyente. He prayed for them. Every time dayjay kabayag da nga dayjay ken kabayagbet nga nag-duty ni Ian, he always go there and prayed for them. Idin nga ma-discharge daytoy nga pasyente. Ket nakalugan dan kakabsat iti pagluganan da nga agawid dan from East Avenue di Quezon City nga ayan dayjay nga Heart Center nga agawid dan iti Alicia Isabela. Nakita ni ayan ket bimaba ket inkararagan na. Idin nga nagawid dagitoy agraman di pasyente. Tanaamuan da nga ni ayan ket
Seventh-day Adventist. Kat agdamit di eskwelaan tayo, ijay nga abay da nga baryo. They kept on telling. Nagsayaat, kiti Seventh-day Adventist. Malabit kakabsat. It could have been possible, tabulag nga rod, nga makangag, nga dayjay anagan ni Apo Jesus ket kanayon lan amang mangag. Deep in his heart, he could have been praying, Apo, ikana mamut ti gundaway nga masabat kunto daytoy ataw. Then the opportunity came. Malabit, digit at tao ag sa sauda. Mangag na nga ni Jesus, dayjay nga sursurutin da. And then they met. Idin nga inagasan ni Apo Jesus. Adda nakaunget. Adda iti naginbestigar. Dagitoy dagijay parisyo, the Pharisees. Ket kunana daytoy nga naagasan nin abulag. Isu na propeta kunana. Tano saan kuma nga isu ket tao nga naggapu iti Dios. Handa nga naaramid ti inaramid na kanya. You see the point? The sign is, dahil inaramid ni Apo Jesus kadaytoy abulag, made the blind men believed that he is from God. Kunana ni Apo Jesus, idi nagsarak damanayin. Kaya makakitan dahil alalaki. Mamati ka kadi, iti anak iti tao. Do you believe in the Son of Man? The term Son of Man, no maisurat ita Biblia with a capital letter S and a capital letter M, always refer to the Messiah, dayjay Kristo. Ket dayjay alalaki, kunana, Lord, I believed. And he worshipped him. Anya day sa sign? Day sign nga daytoy a Jesus. Hanapin na kita. Ket inagasan na daytoy anaianak abulag alalagi. He was already a grown-up man. Kunana daytoy nga lalaki. No saan nga naggapu iti Diyos, saan na nga maaramid deta. Bringing back sight to a blind man is a sign nga ni Jesus Diyos. Mikatlo nga sign. Dahito kat masarakan kakabsat, ijay Juan, Kapitulo 11, versikulo 1, ingana 57. This is about the resurrection of Lazarus. Anya day siya'y anapasamak. Ni Lazarus was seriously sick. Naipakamu ka ni Apo Jesus. Ngem ni Apo Jesus, saan anapan, idi asibibiyag pay ni Lazarus. Ket ni Lazarus natay. Amun tayo ti background kakabsat, nga ni Jesus, adda iti pagtaengan, there's a family nga intun lumapan ije Kana, ije Bitanya kakabsat, ket isu iti papanan na. In Bethany, there was Lazarus, ken iti dua akabsat na nga ni Maria ken ni Marta. After 4 days, napan ni Apo Jesus ije Bethany. Sinabat
ni Marta. Listen to the dialogue. Kuna asigod ni Marta. Apo no adda ka kuma ditoy idi. My brother, tikabsat ko saan kuma anatay. Ngem ammo kunana, but I know that even now God will give you whatever you ask. Anyan apamati kakabsat ni Marta. Amok kunana ni Apo Jesus. Ngano anyaman ti dawatem iti Diyos. Aramidin na. Ited na. Ket kunana ni Apo Jesus. Tikabsat mo agbiag to manen. Sana inayon nga imbaga. Siyak ti panagungar ken itibiyag. Ti mamati kanyak uray numatay agbiag tupay. Ket sa sinuman nga agbiag ken mamati kanyak saan to amatay Apolos. Then he asked Marta, Patsyem daytoy. Patsyem daytoy. Ti sungbat kakabsat ni Marta. When Apo patsyek nga sika ti Kristo, ti anak ti Diyos, nga imay ditoy lubong. Anyan apamati ni Marta kakabsat. Before the sign was performed, anya daytoy nga sign, third sign, daytoy panagungar ni Lazarus, pinagungar ni Apo Jesus. Sakbay nga inaramid ni Apo Jesus, dayjay apagilasinan, amang paneknek nga isuna ket Diyos, dinamag ni Apo Jesus ken ni Marta. Patsyem daytoy. Ti sungbat ni Marta, yes Lord, I believe you are the Christ. Sika ti Kristo, ti anak iti Diyos. Adda kuma iti kasjay apamati tayo kakabsat. Nga sakbay nga adda iti aramiden ni Apo Diyos adat-datlag iti panagbiag tayo. Namati tayo. Whatever the result would be, namati tayo. Adda pay laeng kakabsat ije tanem ni Lazarus. Kunanan ni Marta, when Apo mamati ak nga sika ti Kristo. Naidumduma kakabsat daytoy nga panagpamati ni Marta. Namati dagiti tattao gapu tananganda. Namati dayjay nga lalaki gapu ta nakakita. Ngem ni Marta, here was the problem. Saan pa'y nga inaramid ni Apo Diyos dayjay dat-datlag, the sign. Ngem iti kunanan, when Apo mamati ang. Nagsayat, di ito'y talong example kakabsat. Feeding the 5,000, healing the blind men. But I would recommend, let us have the faith of Marta. Nga sakbay, nga adda ti aramiden ni Apo Diyos, adat-datlag iti panagbiag mo, no adda iti parikot mo. Namatikan. Namatikan. Saan lang ko mga mamati ak Apo, ta inaramid mo. No di mamati ak Apo. Taapay,
Laglagipin nyo, the foundation of the faith of Martha was her statement. Kunana, when tikabsat ko ket natay. Ngem patsyak amok kunana. Nga anyaman iti dawatem iti apo aramidin na. Because of the faith of Martha, kunana ni Apo Jesus, ayan nan, dyan nangi tanuman nyo ni Lazaro. There was resistance. Apay, it was already 4 days. Iti kostumbre da di Jacob sat no adda tinatay, they will clean DJ kunatayo bangkay. After a very short ceremony, apandan kakabsat, idulin ijetanam na. The grave of Lazarus is adaka kuma iti no highway kuma dalan kuma jebitan niya. Adda kakabsat iti about kabil mo nga 4 meters deep. Adda ti basit nga arwangan. Adda iti agdan nga bumaba. I was there. I had the privilege to stand at the door of the grave of Lazarus. I had the privilege to go down and see, kinitak, dahil nang ikabilan da, dahil bangkay ni Lazarus. Then, let us follow dahil insurat ni John. Kunana ni Apo Jesus, lukatan nyo. There were so many people around. Tadigito yung tao nang nangagdan kakasad. It is a very small community in Galilee. Cana and Bethany are near. Cana and Bethany also are near ije Capernaum, ije Bethlehem, kinsa di numampay kabsat, ije Jerusalem. And we are already in chapter 11, day tumikatlong sign. Meaning, from chapter 2, ije inaramid ni Apo Jesus, ije Cana, adun dagiti datlag, feeding the 5,000, is in chapter 6. Imun una, ngam daytoy, nga napasamak the resurrection of Lazarus. Dayjay panangagas ni Apo Jesus kadayjay abulag, chapter 9. Imun una, ngem daytoy napasamak, iti panagungar ni Lazarus. It is written in chapter 11. So you will see the consequence. Adupay digiti imun unan. So idin nga dan ni Apo Jesus, nakadado digiti tao nga simurot kakabsat. They wanted to know, they wanted to prove something. They jay nga ibagbaga ni John that Jesus is the Logos. They wanted to know, they wanted to prove, they wanted to see, they wanted to be witnesses nga they jay nga naibaga ni John is true. Then nangagda. Inayaban ni Apo Jesus, Lazarus, Lazarus. Handa makita ni Lazarus sa dadya baba. But Lazarus, upon hearing, kita nyo kapsat, uray no natay, tinatay hanga makangagan. Ngam no urehaan ang makangag. No iti Diyos, iti makisao, kenkwana, makangag. Akas day bulag, nga saan ang makakita. Inagasan ni Apo Diyos, tapno makakita. And Lazarus obeyed the command of God. Idi, nga inbaga ni Apo Jesus, Lazarus, come forth. Umay ka. Kit-kitaan di kaya tao.
And then a few moment, makita da nga adda ni Lazarus kakabsat. Nakatader, umululi. Idin nakita da nga nakatader iti sangwanan ni Apo Jesus. Kunanan ni Apo Jesus, warwaran niyo, unwrap him. Ikat inaramid da. Amuyo no, adda ka man ijay, adda man ijay. Awan iti sabali, nga mabalin ko nga ibaga, personally no adda ka ijay. Dayjay inbaga ni Marta, isu iti ibagak. Anya timbaga ni Marta, when Apo, yes, Lord, I believe that you are the Christ, the Son of God. Nang nangruna idin ang nakita da ni Lazarus from the dead, nagbiag. Adda kakabsat din bagana ni Ellen White, iti libro na nga Desire of Ages, page 390. The life of Christ that gives life to the Word is His Word. It was His Word that Jesus healed diseases, cast out demons. By His Word, He stilled the sea, raised the dead, and people bore witness to the Word that has power. He spoke the Word of God as He has spoken through the all prophets and teachers in the Old Testament. The whole Bible is a manifestation of Christ. The Savior desired to fix the faith of His followers on the Word. When His visible presence should be withdrawn, the Word must be their source of power. Like their Master, they were to live by every word that proceedeth out of the mouth of God. Our physical life is sustained by food, as our spiritual life is sustained by the Word of God. And every soul is to receive life from God's Word Himself, as we must eat for ourselves in order to receive nourishment. So, we must receive the Word for ourselves. We should carefully study the Bible, asking God for the aid of the Holy Spirit that we may understand His Word. Dayjay nga sao, iti Diyos, ken Kristo Jesus, isuda iti nagaramid iti dadatlag. And what are the signs? Nga mangitudo, mangpanaknak nga ni Jesus ket Diyos. He fed the 5,000 from 5 bread and 2 fishes. Nagsaulang na po Jesus. Ket imado, umuno na kinasauna iti ama, idi nagkararag. Mikadwa, kinasauna dagiti adalan, apan nyo nga ited. And they believed. Mikadwa, nakita na dayjay bulag. Kinasauna dayjay bulag. Inaramid na ti datlag. Inagasan na dayjay bulag. Sana dinamag mamati ka. Kunana dayjay nga lalaki, when Apo mamati ak. He did not only hear, he saw the Son of God. Ket ni Marta, ken dagiti nakadado nga tattao, nangegda dayjay sao ni Apo Jesus.
Kabsat ko, we can no longer hear dahil sao ni Apo Diyos. But we can read. And through reading, we can listen to the Word of God. Tileksyon tayo, isuro na, insuro na, nga ni Apo Jesus ket Diyos. No dayjay saludsod ni Apo Jesus ken ni Marta. Isaludsod na ken ka. Isaludsod na kanya. Mamati ka. Patyem daytoy. Anya sumba mo. Ibagkag ti sumbat ko. Iti sumbat ko. Kas dayjay sumbat ni Marta. Yes, Lord, I believe. Sika ti Kristo. Sika ti anak iti Diyos. Ni Apo Jesus ay ayaten na ka. Agkararag tayo kakabsat. Agyaman kami ama iti leksyon nga inadalmi. Pinaneknekan na nga ni Jesus isu iti anak mo. Patyen mi ama. Ket dagiti saom numampay saan kan a makisao kada kami iti manggeg mi ama. Ti saom adda nga mabalin mi nga basaen. Nailanad iti santa nga Biblia. Ikkan na kami o Diyos iti tarigagay. Nga makisao ka kada kami no basaen mi iti Biblia. Ikan na kami met o Diyos iti puso, nga patyen mi dagiti saom nga mabasa mi. Tapno iti pamati mi, ket dumakkel, ket ti panagserbi mi ken ka, nakayayo iti sangwanam. Agyaman kami ama iti leksyon mi. Bendisyonam dagiti amin akakabsat mi. Bendisyonam o Diyos iti panagpamati mi ken ka. Dawatin mi, ano isang sangayan, nga ited mo kada kami, dayjay nga bendisyon, nga da kami, dagiti anak mo nga babae ken lalaki, gapu ken Kristo Jesus nga anak mo. Agyaman kami ama, ta sinong batam digito nga dawat mi, itinaga na po mesos dinawat mi digito. Amen. Ken amen. Ingana no may nga lawas manen kakabsat. I would like to tell you my experience. Idi insagsaganak digiti lesson nga isu ti adadalen tayo. So I have the lesson outline. Nga isumot lang kakabsat itid ko kada kayo nga dumawdawat nga mausaryo iti panaggisuro yo kabsat. I have gone as much as all the lessons into it. And my experience has renewed my faith in God. Kasi ito kumamit kakabsat iti kapadasan nyo. Maminsan pa agyaman kami, kitagpakada kami. Agyaman kami, tatitunggal panagkakadwa tayo, i-share yu kadagiti gagayim nyo. Kitagyaman kami kakabsat. No saan kay pay kadia nga nag-subscribe, ag-subscribe kayo. Bendisyon na kay na Apo Diyos. Ingano no may ngalawas manen. Ay ayaten na kay na Apo Diyos. Ket ay ayaten da kayo man.